Senina ras turang, mari ras kita ertoto. Dibata si dem kekelengen, seh i bas paksa enda kami ndalani geluh erkiteken keleng ras lias ateNdu. Janah gerejaNdu pe secara khusus teridah kegeluhen pelayanen i bas bidang diakoni erkiteken keleng ateNdu. E maka reh oraten PJJ kami bas minggu enda dalam rangka penjemaaten unit pelayanan diakonia GBKP. Ajari kami, Bapa, sikap kami kerina anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu, lako erlajar gelah reh ngasupna ngelaken kekelengenNdu. Bas gelar Tuhan Yesus reh kami mindo man baNdu. Amin. Turang ras senina perpulungen kekelengen Tuhan ngawani perpulungen GBKP Serunggun Kesatria, Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Minggu enda tema PJJ-nta nina sehken kekelengen dalam rangka penjemaaten unit pelayanen diakoni GBKP. Sehken kekelengen. Soal kekelengen. Keleng ate. Masalah kasih. Tentu lanai bo asing man banta. Ikataken pe penjemaaten diakoni. Penjemaaten pelayanen i bas bidang diakonia GBKP jelas bagin i bas kegeluhen perpulungenta, bagian kehidupan bergereja, berjemaat. Saja ngenca turang ras senina, maka perlebe jadi perenungen man banta i bas kesempaten enda. Sehken kekelengen. La min cukup terjeng. Jadi sada narasi, bahan diskusi apai ka sekedar teori. Tapi kuga lebih dan lebih lagi aksi si ibutuhken kita, si ibutuhken gerejanta, si ibutuhken sekelewetta bahkan doni enda. I bas kita selaku kalak si tek man Kristus, i bas kita si enggo ngaloken keleng ate Dibata i bas Yesus Kristus. E maka turang ras senina kekelengen Tuhan, uga gelahna tiap tahun enda jadi oraten i bas bahan-bahan renungen pembinaan tengah gerejanta. Tep-tep tahun ijemaatken, gelah tole semakin menjemaat, semakin menjadi bagian i bas kegeluhenta. Sudah menjadi gaya hidup kita, bahkan salah sadana e me kap erdiakoni. Maka i bas minggu si lepas pe tanggal 11 Oktober enggo sibengketi, sibentasi minggu penjemaaten telu unit i bas bidang diakoni tengah-tengah gerejanta enda, e me kap Panti Asuhan Kristen PAK Gelora Kasih si lit i Sukamakmur, jenari kerna PPOS, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera Yapos Sukamakmur, ras sada nari YKPD, Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega GBKP i Kabanjahe. Telu unit secara khusus i bas minggu nderbih, maka oraten PJJ-nta enda umputenna kerina unit si lit i bas unit diakoni, adi sioge bas buku bimbingan PJJ-nta melala senina ras turang. Lit ka Komisi HIV AIDS Napza GBKP, Badan Pusat CU ras CUM, Yayasan Kesehatan Yakes GBKP, lit KPB, Komisi Penanggulangan Bencana GBKP, lit Yayasan Ate Keleng, YAK, lit ka Pusat Pelatihan Pertanian Organik termasuk ka pe tim posko Sinabung. Kuga gerejanta GBKP berupaya nehken pelayanan diakoni secara holistik. Diakoni GBKP la terjeng karitatif soal sakit, soal ceda ate, soal lit kepesengen, ras bencana si deban, tapi pe enggo seh ku tahap reformatif, bahkan transformatif, e maka lit Yayasan Ate Keleng, lit CU, unit-unit pelayanan dalam kerangka edukasi warga gereja, bahkan masyarakat. Turang ras senina kekelengen Tuhan, enda kerina si lakoken erkite-kiteken maka arah bahan ogenta jelas ikataken ayat 16b, Dibata kekelengen kap. Janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kita selaku kalak si tek man Dibata, reh tangkasna sitandai kuga Dibata e biakna, sifat karakterna kin memang kekelengen. Allah itu pada dasarnya, pada hakikatnya adalah kasih adanya. La lit si deban. Perban bage belinna keleng ate Dibata doni enda, berekenNa AnakNa si tonggal. Lah, ise si tek baNa la bene, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, Johanes 3 ayat 16. Janah erkiteken keleng ate Dibata e, maka endeskenNa AnakNa mate kayu persilang, gelah arah pengorbanenNa, keke Yesus Tuhanta e, turah kiniteken ras pengarapenta man Kristus, si tadingken kegeluhen si male bengket ku bas kegeluhen si mbaru. Jadi turang ras senina, i bas si enda me patut sisyukuri, la banci silupaken kerna si enda. Kerna kai si ipeseh penulis surat 1 Johanes bindu 4 enda ndai? Kerna Dibata si itandai, si ikutken kita, si isembah kita. Janah ikataken selanjutna bahwa adi kalak si erkeleng ate, berarti ia ringan i bas Dibata dingen Dibata ringan i bas ia. Bahwa kita nggeluh selaku pengikut Kristus, bahwa kita sudah hidup baru, lahir baru, kita enggo ngaloken keselamaten, la terjeng ngadi i bas kita. Tapi kuga gelah kinitekenta e terus bertumbuh, berbuah pe. Sebab dasar palasna berakar dengan kuat, rurat alu mbages. E maka terus kita erlajar arah Kata Dibata, gelah semakin kokoh urat kinitekenta e, semakin bertumbuh bagi sinuan-sinuan bunga enda, jenari banci ka berbunga ras erbuah. Sabap adi sioge bagin enda, bagi Johanes 8, banci sibandingken turang senina sentabi Johanes 15 kerna batang anggur si tuhu-tuhu. Ya. Kuga ikataken Yesus, "Tetaplah min kam bas Aku, janah Aku tetap i bas kam. Sabap dahan labo ngasup erbuah adi la kin ersada dahan e ras batangna, bage me pe kam adi la kin kam ersada ras Aku labo kam erbuah." Jelas turang ras senina, adi kita i bas Tuhan si dem kekelengen, e nge makana lit teridah buahna, bahwa aksi nyata kekelengenta e, aksi diakonita si konkret e, labo terjeng ikut-ikutan, labo terjeng hanya sekedar kemanusiaanta, gerakan-gerakan humanisme saja. Adi e dah kam memang bagin bas kegeluhenta ibere Dibata kin secara kemanusiaan kita punya kasih filia, erkiteken philos pertemanan atau storge, hubungan kekeluargaan, perkade-kaden, ya, erkiteken lit hubungan kekeluargaan, ndeher, kekerabatan, filio, lit ka kasih eros, erkiteken hubungan pasangan. E kerina memang pemere Dibata, tapi hanya satulah kasih yang sempurna, si nyempurnaken kekelengen i bas kita gelah ngasup kita nehken kekelengen sue ras tema PJJ-nta nandangi unit pelayanan diakoni GBKP, e me kasih agape, kasih Allah, kasih yang sempurna, tulus, suci, murni, tak bersyarat, tanpa embel-embel untuk mengharap balas jasa, pujian, dan sebagainya secara kemanusiaan duniawi, tidak. Dan itulah yang diberikan Tuhan bagi kita. Si gejaplah enggo sialoken senina ras turang, gelah alu bage makana kita enggo ikelengi Tuhan, kita enggo ibebasken Tuhan. E maka kalak si erkeleng ate la lit kebiaren i bas nehken kekelengen. Ukumen nge si erbanca turah kebiaren. Jadi i bas kita nehken kekelengen, labo erkiteken aturen, adi aturen, e la kari kusehken, ntah enggo kari kena peringatan, kena free kick. Nina, enggo bage, gua ka kari sanksi diakoni ras segala macam disiplin penggembalaan gereja. Labo erkiteken si turang senina. E maka mari jelaslah man banta palasna bahwa kita engkelengi, sebab Dibata enggo leben engkelengi kita. Jenari kuga keleng ateta man Tuhan Dibata e sada paket. Bagi salib lit hubungen vertikal ras Dibata, lit ka hubungen horizontal, bahwa i bas kita engkelengi Dibata, arus teridah i bas kelengi teman manusia, sebab nina i bas bahan ogenta, "Adi lit kalak si ngatakenca keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sekalak si la ngkelengi seninana si idahna, labo tuhu kelengina Dibata si la idahna." Terakhir ayat 21, enda me perentah si enggo sialoken bas Kristus nari, ise si ngkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bage me pe i bas minggu enda kita er-PJJ, mari dage kita erdiakonia labo erkiteken reaktif, ya, enda bahan PJJ sekalenda. Erkiteken musiman. E maka dungna unit-unit diakonia jadi terlalu banyak paksa-paksa tertentu, mungkin akhir tahun Natal, atau awal tahun, tahun baru, atau sanga Paskah ngenca, kelang-kelang nai sepi. Tapi mari, runggun punya program secara terencana, berkelanjutan, i bas nehken diakonia, nandangi unit-unit pelayan diakonia, bahkan i bas PJJ sektor, bahkan i bas kategorial, sambil ka pe tetap sibenahi diakonianta ke dalam, diakonia i bas runggun, i bas PJJ, i bas kategorial kerina, man kemulian gelar Tuhan saja. Amin. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur Bapa, sabap ise kin kami enda si ngaloken kekelengenndu, adi la kin bekas perkuah ras lias atendu? Gerejandu pe tetap nggeluh, ndalanken keri tugas gereja, termasuk erdiakonia erkiteken keleng atendu. E maka, sampati, pegegehi kami kerina sada pengidah ngawani perpulungenndu, runggun-runggun, belang-belang GBKP, guna tetap muat bagin i bas ndukung pelayanan i bas unit diakonia GBKP. O Bapa, mindo kami pe tetap pasu-pasundu geluh kami kerina ngawani perpulungenndu GBKP Serunggun Kesatria enda. Cukup man kami tetap kiniteken ras pengarapen. Cukup man kami pe rejeki ijujurken Kam arah pendahin usaha si lit, sampati pasu-pasu Kam, Bapa. Orang tua kami si enggo lanjut usiana pegegehi Kam. Danak-danak pasu-pasundu pertumbuhen, perkembangenna, persekolahen anak-anak kami, pasu-pasu Kam, i bas ndarami dahin ntah pe ndarami teman nggeluh, Tuhan si nampati. Ertoto kami nandangi kerina serayanNdu, Pertua Diaken Emeritus, Pandita, pengurus-pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru-guru KKR, song leader, pemusik, unit-unit pelayanan ntah pe seksi-seksi bas runggun. Pasu-pasundu kami kerina ndahiken dahin Tuhan, majelis runggun BPMR. Bage pe Bapa ertoto kami bas paksa enda nandangi kekelengenndu i bas pergumulen sakit penakit. E me, i bas perawaten ntah pemulihen, Nande Jusup beru Ginting, Nande Nusa Indah beru Purba, Bapa Rika Bangun ras Nande Rika beru Ketaren, Nande Stephen beru Sebayang, Nande Sakti beru Pinem, Nande Anton beru Bangun, bage pe orang tua kami Iting Gabrena. Totoken kami pe kekelengenndu Rebeka beru Tarigan, anak tengah jabu Nande Sera beru Sebayang. Kekelengenndu Ria beru Tarigan, Nande Firdaus beru Tarigan, Nande Enni beru Sebayang, Bapa Naomi Ginting, Bapa Florida Keloko, Bapa Rosemary Ginting. Bage pe orang tua kami Nande Sabarina beru Sembiring, Nande Gita beru Tarigan, Nande Fredi beru Ginting, pertua Bapa Oni Keloko, Nande Hartina beru Tarigan, Nande Erla beru Sembiring, nora diaken kami Nande Kiran beru Sembiring. Totoken kami Nande Anta boru Pasaribu, Nande Benni beru Surbakti, Bapa Herdinan Ginting, ras Bapa Herlina Sembiring. Pegegehi Kam, sampati Kam Tuhan, bage pe i bas kekelengenndu kerinana, erbage-bage perbeben, kerna kecedan ate keluarga Bapa Gios Tepu, keluarga Bibi Nande Hiskia beru Sinulingga, apuli Kam Tuhan. Alemindu salah dosa kami, Bapa, dengkehken Kam toto pengarapen kami, bas Kristus kami pengendes. Amin.